Туркут игун күнгүт сергях булуктун күндүк речилер бет. Эйге дару вианалах тахарда үлетин салыр. Бүгүн беге урату устук онна үтөкен миссиялах брастар иделях күннергер анан. Саха сергер анестезиолога реанимационны сылыспа 6-10 сылын көрсө. Бу идени сегетен бу сылыспага үлелебит, үлелир, брастар бир тылын әттәкке талылывыт жан болаларын билэри. Идага таптал онна бернелях болутуғынан кепстеяқ бит. Күндік ұрашылар бет, бейдер Кереханина, Сақа Республикатер Дұрубия Қырыстылы Министрі Лена Николаевна Афанасьева әғдетін істеген. Уважаемые коллеги, врачи-анестезиологи, в преддверии вашего профессионального праздника, Дня анестезиолога, позвольте от всей души поздравить вас и сказать слова благодарности. Истоки вашей профессии, я думаю, что каждому известны. И именно этот день, когда впервые использовали эфирный наркоз, именно этот день считается днем анестезиолога. Благодаря появлению анестезии были спасены миллионы человеческих жизней. При этом важнейшим фактором успеха остается профессионализм анестезиологов-реаниматологов. Именно вы демонстрируете его, участвуя в операциях различной степени сложности, исход которых зависит во многом от того, насколько имеет хорошее мастерство врач-анестезиолог и знания. Опытные, грамотные анестезиологи – это специалисты, которые высоко ценятся во всем мире, как кардиохирурги, рентгенхирурги, хирурги-онкологи и другие специалисты. Очень отрадно, что именно такие врачи трудятся на ниве здравоохранения нашей республики. В этом году анестезиологическая служба республики отмечает свой 60-летний юбилей. И сегодня в республике работают 290 врачей-анестезиологов, 469 медсестер-анестезистов. Своим ответственным отношением к делу, высоким уровнем профессионализма, вы снискали уважение и признание жителей всей республики и, конечно же, всей медицинской общественности. Дорогие коллеги, примите наши искренние поздравления с праздником. Желаем вам крепкого здоровья, успехов в работе, профессионального личного роста, счастья, благополучия. Спасибо вам за ваш благородный и очень важный труд. Кендекрачларым, беге ите агырдага кыттыгабы теме саха национальный кордерой хитнера компания аттан тактоблаг брастар бытыгар, керебеле датагатнан агырдевиндерді бет, онна үлагат иен мақтанабыд. Ылжытарбын бир-бир билгендери бен Анатолий Спиридонович Григорьев, Саха Республикатынын үтөлөк бараха, профессор, Дорубия Карыстабылгар, Сударственная премия лауреата. Анатолий Спиридонович, үтөкүнө. Кузьма Ильич Колосов, Саха Республикатынын үтөлөк бараха, Саха Сирен анестезиологу реанимационный службатын ага үлөхөтө. Үтөкүнө. Алпият Валентинович Булатов, Саха Республикатыгер Дорубия Карыстабылын министерстветтин ыстаты тахынан сүрүн анестезиолог-реаниматолог бараха, республикадагы маңдайгы нөмерде акбалыха, клинической кинин директоры, медицина наукатын кандидата. Итекинден. Наталья Георгиевна Иванова, республикадагы маңдайгы нөмерде акбалыха, перинатальный кинин анестезиолог-реаниматолог бараха, медицина наукатын кандидата. Итекинден. Республикадагы кез нөмердеги медицина сухал кеметин кинин анестезиолог-реаниматолог барастары Максим Викторович Федоров, онна Григорий Алексеевич Козлов. Итекинден. Онна биякка нам улугуттан оруйунага балыхами анестезиолог-реаниматолог бараха Петр Петрович Максимов олжыттыр. Итекинден. Итекинден. Дәтік таулах олжыттар быт, беребитин сағалы хайын. Оттан бу олыс кере бәле оны долгутулах даты болар бұлады бұйыл. Тынчы 962 сыллаққа да бастықы ете тоғарылығы дей противошоковой палата. Ол онтан ұлаттан әлбәқ білей мұхыннаға, сайды да бардаға, жон мақталынылығын құт бұрастыр көрімі сүрдәк әлбәқтер, біле бейін бес сыллақы білей көтер тақсы бұд кенегені көрбітім. Бұл сұл ұспы кәрчік кемдерінен ұтахамы сүрінлерін, оны бүгінгі үлетен тұғынан бағалысыда бейіқа Алкияр Валентинович сырдатыңды. Дөкіннен күндекүрәтшілер, атайте эппеке күрдік 6-12 ғылаға бастан ғырдскөй балыға егертерілі біте травматология отделение тігір, үс койка противошоковай палата дейін, онны ты реанимация ден болар бұла біліңгеннен, онны
Онтон алтун хеттеллах уже туспа отделение на архсвыта. Он беги коллега вот это имеет тырки вид Рабиспир Бергазов тен галаячи был бы. Он тон галан уже айды баранистяди. О кемнерге уже тух бюр улетен сол бюр был буттара, холовар аппарат атылы ганнар, он на тэгэте барахайс ханнан бартнан нейрохирургия тюнен, травматология, он на общей хирургияга улахан апирайгалар унгалар был буттара. Холовар билин бростой дэттэхэ хирург апирайгалин хэп, кэнам баран анестезиолога хух, хирург билинге кемге уже туудакынаркэга хух тэхэ хэп бэттэ. Улахан апирайгалари точной туараман микрохирургической апирайгалари анестезиолог кометнен бидонг холлар. То вот это как то анестезиолог улет один кине бастатан туран ирхах ирыны чувствует то били хухтахтин хил сылгурук и кис хилгурук хирург улетигер ирхах мехидехи хухтахтин ула то ула на кахыты хамсы тар ирхах конечно перегены кайному турбаку лади то просто не только да така олихин вонна ол эпирехи кемигер хюрин органнар быт үлелере кехилли бетін тұғығыр, то ол анестезиолог основной қайыс қатын болар қалу. Онтан күн бүгін түхі анестезиолог, реаниматолог республика үлелі сылджалары етеп беттерді. Ата біліңіз, бұл ғыл ханғатығыр қолауы районнарты деген білі отчет еңін ғылауыт беге. Онна ол түмігінен 200 ағуға нағыз анестезиолог үлелігіндер қағырігер. Укомплектованность офсая алтун ағыз бірген, тәхеттун бірген дек көп. Бұл бітәхек 3 сылы ұлан көрдіққа, тәхім бір уровеніне то ағыр, то күтшір, то білі қолығыр хорақ бұрастар пенсияға баран, то заслуженный отдыққа баралар, хорақтар ұрайын атығырге көхелдер, әңдейіп көрдік. Кінам баран, хем бір әдер бұрастарыме ординатура бітерінен хем бір кирені әлдер болды. Олеген пока бір кем хоғысыздар, хеттон екке, тәбу бұйыл арғик чата дей қағып, алтын ағыз бұрыған. Так, онна, то сүрінеттінен, әттіқ анестезиолог, тибет тек қағып болу. Тоға дейтіққа алтын ағыз бұрыған, үз бұрыған болмады ақпылай ақылы бұр. Ем бір Науырусқа әлбіқ. В основном эти районы тюгреме анестезиолог тибет болар тюгеннер балылар. Онтан бұл кәнекі кәмдерге тәйті ковид пандемиян көрдір бүтінен көріп тұғырдаған анестезиолог ақсаны ағыяға бетті. Тоға дейтіққа білі временно отделение бәуат ағылды бұты. Пандемия үген не тұрар кәмегер. Онна білі основной отделениялардан қолауыр ол ковидны реанимациялар ағылланнар. Онныме бұрастар көхеннер осынан тибетінген хаос балағынелар болады жүттіра. Атак атын регионнар күтті қолауыр тәңден көрдіққа қақырігер беспешеніз қуағана қоқ. Москваны Питерл баппын. Тух центральный район регионер ктетенгнетка. Оттунук. Вот эдер специалисты верите хайдах бахлахты барари. Так, то эдер специалисты блин биге университет птыгар после дипломный факультет игер кафедра бар анестезиологии реанимации интенсивной терапии он на с курсом скорой медицинской помощи ден. Онна екі ғылағы ардентура баралар, институт петербиді олар. Аты бәлірін бағаларынан тұттарсан, бір әрді бұғарынанлар керелдер бұл қолығыр ардентураға. Бұл анестезиолог болуық бұтын бағарар дейір олар. Онна әрдеттен институт кәмегер кружок бар. Әме университет егер. Онна әрдеттен қолығыр жарықтанан, уже маны білі профессияны күтті білсен, уже бұғарынан керем аралар қолығыр. Кемері хөбілі әвет ағанты атын идентталар,
то в основном обычно анестезиология кружур кельбичонор брачил рахух по антулис передонеш этиан нукте хлор бигини кинивирепите урут то бетен так галнаратюр я когда из курска кельбипитан вонанук то уже анестезиология идет на таллах пути бар у кемня кельбитовалар. Он тон обсценен был идеально талы гигитен хайда хачествовал ирдир ян ханыгнен доспе. А то тух тахими бастакнан пятнес пятнес он на тахим бир ну человек таха сострадание дем бар булухта обязательно ирхтарган бегает вас того лахтык кихеха кихекурдук сыгнан бегало вор анестезиолог тартан эльбек тутултах холорол ирхан состояние тар ирхах тух помандык кемета хух курдуген хананар тюгенлер хух булухтах тиен кине бехат мандык ухот бар булухтах онна кине ирхан көрөр булда холор хайда курдук брастар кагалла хаджалларын кайларын онна то тулурдах булухтах анестезиолог то дитэ ка бихилевитер Бахара случай был. Беги, холовор, хангакелер, джону даганы, это гадло были кёсчевит, эти акушерства галюли анестезиологтар. Он это ирхан, блиманнык, бетеге кемнергер, мия холовор, беги бар был. Ага, реанимация отделения тэгэр. Одан хүддах ирхан был. Конечно, хангулилянер олырга, эти иметы были тулурдах булухан адрин, куттамакка, хаявакка, к нам самое главное кихне кит таких гурдук сыгнаг канады. Те бигулевтер устук момент на эти ирхан состояние лахтар ирхтар аймахтарын кит таких все эти ирхан болар, он на табли хамай тох момент на раден кихе то будет там барданын аймахтаргар звон нур кепсетер, ингин наха ырхаттар дах болу холор. Даже хүйтбэхыл үлэлэ, отут сыл үлэлэ, химбир, ну, химбир, каждый раз, как первый раз, дейу. Кейхэк эйн өрэм. Алгет Валентинович, жа бүгін бұл учиталларгадын кытары хэргэсті халарангуд. Учитал кіннен чо батык ягардалі айтыгид, төвэсті. Күндік рачылар бид білген салгы, эми анестезиология, реаниматология сулуспатын ага үлэхэтэ, тухнан кини интервьютын бахалстыкарна харыган. Этот аппарат, барокамера, проводится гипербарическая оксигенация. Если в нашем воздухе всего 20% кислорода остальное занимает азот, то в этой камере гипербарической 100% кислород, и в течение определенного давления он еще повышается. То есть растворение кислорода в организме идет гораздо быстрее и нужно. Это меняется при гипоксических состояниях. Гипотетические состояния в реанимационной практике, они постоянно идут у любого больного человека. Но в данном случае это больше работает на хирургических больных. Мы работаем это в течение 30 лет. Уже барокамера сменилась одна за другой. Это третья камера у нас. Поскольку барокамера имеет ресурс, как самолеты вырабатывают, и меняются они, или проливается их ресурс. В основном мы лечим больных с реанимацией. У нас здесь в отделении, в медцентре их 5. Реанимация новорожденных, педиатрия, взрослая реанимация, реанимация акушерства гинекологии и кардиореанимация. Больные в зависимости от необходимости помещаются в камеру, насыщается кислородом под давлением. И специальные методики есть при разных патологиях. И получает эффект. В этом году исполнилось уже 45 лет, как я работаю в специальности анестезиолог-реаниматолог. И в этом году у нас юбилей – 60 лет со дня образования. Поэтому я всех поздравляю анестезиолога, коллег, с кем работал, работаю и еще буду работать. Спасибо большое. Алсычыгай.
Сергей Михайлович Колесов, эти тюрден бесел на рату тюр ортохалмага улебин сагалавтым ден кепсевите, онна кине бу анестезиолог, реаниматолог браз, олус кен дерин билини, онна практиканы, устук медицинской техниканы, энкелесох билини ирдирден кепсевите мехавейте. Сергей Мифодьевич Колесов, бу рак котулуска, интенсивная терапия палата тарлан, эльбахкихе олога бухамута ден билевин. Сөп салгы барабыт, сулуспа бұа тағар тұрарғыр әме бір бастықылары. Бігеқа студиобытыр ұлжытты кәлін ұлырор. Сақар республикатын төлеғ бұраға Кузьма Ильич Колосов. Кузьма Ильич, өте өкіннен сетігіл. Жәхеге бұ бәяғат сулуспаға тұғар үгіз саңа немалары келдер бекетін білебет. Ты бұраз опсаның кейі олығын тұқар өрінер дейлер. Ага. Опыты мүніну опсайнан бұл саңа немалары ұлыққа келдері өттетігер ән бағалысты бе қасын аларғын үлестерің болыр? Мен білген барытат түрдің сәтті құл практическе бірағынан үлләтім. Түрдің үсілі анестезиолог, реаниматолог дейін специалінің үлесі дейін. Мен түгінші тоғыз үш... Это он без Аллаха был медицинской факультету Петербургском, Якутская государственная университетка. Он вышел баран Красноярский край, распределение будет на левитым. Он на левитым, где был дегнах медицинской или тока халгалаган, тока надиярын, хайдак атенден нұрыкетті бірге тапсан үлелер боларға, олықсаңа атен сірге баран үлелер ұрақанын ең білен де деген ақтык өйдір бол бұтым ден. Әтәбін ол кәнеттен түхінчәхет 907-ті онағы сыллақы манна көрекі кәлбіпер неге манна ғырыздырав әдделі қанғалас бәйліккі баранған оны балыға хабылын оларын үлеледебіттірі. Он на участковой балыга, но кил главный брахан левитим, балыга ремоннан ахан баран он левитим. Жаннор, он на нахачу, жаннор лор-лор, коллективын кита тапсан бекер левитим. Он тан калем мен здравка тон этам, дир кихи постоянно верен яхтак, мен тос опытым агаяк хил болла, бес сил сего, он на верен яхпен бағарам, миген каннара хирургия болохи карьеры. Тегитин дэвипин энча бихиги манна республикага хирургарбыд элбактар, элбэн хиллер. Онан билигин манна хамай главной анестезиологической ванеринимационной службы калвақа турур. Эн онно баранген, веренин баранген манна түрнан калярден онно эти специальностки верны барбытым. Клинический ординатурын Иркутской корок, онно институтын база тігір бітер-бітем, онна манна кәлін республиканский балыға, тэгінші 992 хиллақтан, тэгінші 992 хиллағы дәрі үллә біт. Онны үлілі хиджет оттан бастан бігі база біт, республиканский база, балыға базатан, аға күрі дияққа біті, республика, екі таш тақ мастер бар еті, аға біліңгі, балығаларға тәңіне тақа наға удобная оқ, көр ағас, ағаяқ. В основном үлелер туаға операцияларыңен экстренной. То есть, острай ұрылақ жандырғы операция плановая ден олық ағаяқ бірген еті. Күн айы постоянно экстренной балыға. Бекен үлелер ден санавиацияны, оны ол экстренной операциялары, оны дегурстуалары бартын ағаяқ келер еті. Ол балыға, оны бартыны бішпечікін әрті біт. Но мен білеген әтекпен бағарауын заведушайынан Григорий Савич кемден өлер еті? Хирургия Сергин Григорий Савич. Но шой бағы бір астыр балар еті опыттақ. Жан республика барты білер кейті. Иван Семенович Самсонов. Вот эти жандары бары билялдар это, коратты билялдар, бастыры жандары это. Манна, ванна биргүлелер, мегінді ағарысыр, дағылан, үлелігі жаран эсизиологтар кем. Василий Викторович Якушев бар это. Ванна,
Иван Николай Дмитриевич Иванов, вот Татьяна Семеновна Аржакова, Наталья Филипповна Слепцова, Гембар Биргуллепет. Сев Кузьмалич Махтановыт. Билеген күндікірәчілер бет хирург Бұраз Национальна медицина кенен директоры Станислав Жирков әғардетін көреуін істеген. История развития анестезиологической и реанимационной службы в стенах нашего Национального центра медицины берет начало с 1992 года, когда в те времена мы получили новое оборудование, и первым заведующим был назначен Колесов Сергей Мефодьевич. И благодаря его организационной работе были поставлена система работы анестезиологов-реаниматологов именно в новом формате. На сегодня Национальный центр медицины имеет 5 отделений анестезиологии и реанимации. Мы в этом году открыли 2 реанимации. Это нейрореанимация и кардиореанимация в новом нашем кардиососудистом центре. И в этих стенах трудятся профессионалы своего дела. За эти годы изменилось все, и оснащение, и анестезиологическое пособие, ведь медицина не стоит на месте, и неизменным остается лишь страх потерять пациента. Уважаемые коллеги, разрешите от имени флагмана здравоохранения республики, от имени нашего большого коллектива, разрешите поздравить вас с 60-летним юбилеем анестезиологической службы Республики Саха-Якутия. Желаю всем крепкого здоровья, профессионализма, любви и исполнения желаний. Сэп, салгыбарбыт. Күндікірәчілер бит, әге студия бит WhatsApp номергер сұриян бұрастырақ ділеқтен сөп, үрі көқтақты күттіргідің кәтәхі бит, білген күлгіз тоқты болғабарбыт. Күндікірәчілер бит, бері бит салғанар. Беге, білген, Сахар Республикатіне төлеақ бұраға Руслан Потапович Потапов, 1919 жылға Амурскайдағы медакадемияны бітіргендіктен, Маңдай Сунтара районығар 10-10 тақсасыл Республикатіне кес нөмірдіғақ балыға экстренді службатығар. Онтың күн бүгін кене Националы медицина кенен перентальны кенігер 2 олық. Ие онны оғы тұғығар, әтенге болуларын тұғығар ү Сонтарганын антерапевнелері тақпынан Вячеслав Яковлевичтен кейі үміренілін анестезиолог болағынды бұйын ғана ғалын әрі-анимация әрі үміреніл бұта. Онтан мен дегенен анестезиолог тұғынан мен қайдылығылерін тұғын ол тұғынан сөтчөй дәветтедім, болқы істередім өрі қанмен. Солды болар анестезиолог бұрауылынар көрдік жоғызға ә интернатура на варбата. Вот такие люди, так что среди них хотя бы там были, еще и дем, там та дохну и я хвирю. Он там са улохан юри твох того. Да, мы я тебе стоянули, не я не был. Он был коллега тура юлия дренан, бары республика анестезиолог дрен, гордили бин. Он десяти так сила, так десяти чего дик юлия хамнан. Чеп чекуля не варбан. Он здоровье не. Госпитальная хирургия профессора Анатолий Спиридонович Григорьев бу сулуспа үлеттігер науканы онына инники көйінгі салджар практиканы сахасыргер аң бастығынан бүйінгі қылбауыт барасып болар. Анатолий Спиридонович бәйті күн бүгін бігеқы бұл студия бұтыр кәлін ұлырор. Өте өкіннен, Анатолий Спиридонович. Өте өкіннен. Жән бұл кей өкір бейтігер дойды бұтаты медицинан та Бұ үләғет отшыларға әйге бастан сағылығы үргітігер қайдақ тәрелдер әтей. Бағалысты бігеқа, нақтан санан асыры. Білінге үйе сайды бұт үйеға қанандағаны ұлақ үтшіға ават. Үләға үләлі үлі үпі бігі, апарапыт тұғыға. Тұқтаны мәбіт үндегәті үйе мәбіт ұңғырыр әтіпет. Алан, қаян, Оны тұмыр бұлағына дегенен үріғын үріғығы аңырдас таблеткенден кейі көйін әмтәбәт. Оны әбізәтіне ұлыған тұмыры, бұлларын, катетер келдерін,
дехан кутан хаян отчонере ки эреттер элэрэхтер ки тилленкелер мен бастыкы истебити монастырь реанимация утага мандыгын устуенне хиллен алтауны ки хыллака истебитим онна бир газаптен ки отозаведыша отделение заведыша травматология заведыша сурый бутета кагакка бу элэрэхтер кини мэбет тилиннер дивитигинден уну же сөгөн кайта ондук үлөлө кахабиден же ааган каян жөнү кетте кепсетен ул кеннеттен согуруттан келбет бырастар үлөлө хиллер этилер ул кемге корастенден уну те элбах кеүлөлө хилле бута вот олор олору кетте батыга элен көрөн мехеме веренер болдук бит. Вот. Анестезиолог бирас үлете хүрдэг рахан устук үле. Ол бен сатыргыттан ураты аппаратураны баратын билектек. Аллернагана ген кайтактаны кемиданын ыран көмөлөндөрөр кегин сок бен баратын оңора хилла. Ол сагына аппаратура буттаны бростой согуз эте. Эте он аллардакы Это он сулар ахта санати аппараттар келбиттере РО-2, РО-5 дегендер. Вот. Ол аппараттар эми улусунага тоок курдук болбатагатлар. Билимге аппараттар курдук болбатактар. Билимге аппараттар токта улак кеи тына хытар салгына тэ кирбите тэ таккыбыта мили газовая анестетик кирбите Такыбыта барытын көрдөрө атал. Иллалла. Онун үлөлөргө бодон чапчыки ол гынан баран ондук аппараттар, нахасыналактар, ырахаттар. Бу медицинский центр тутулларыгар Михаил Фимович Николаев Салалтатынан, онда Иван Иванович Мясников, отчетагыты министр тогунан медицинский центр австрийский ден аттанан тутулубуда. Онно бегитни бастан ыңыраналан де аппаратураны ханныгызы касты гытыйден. Ону бегитни кайдары санир гурдук көрөр этилер. Мол платнер дезин бирас. Ону валлагана бегитын касса ок бут бет бұйлағады. Ол мұрастой соғыз аппараты ок бейл баппыт чүгі аппараты лыққанады ден. Онын де беге төгеде қатчы болдын ылықтақ бұт демет. Siemens фирма аппараттарын ламмыт. Тохта чугай аппараттарылан дён веренергер даны. Дён сайдаргар хүрдэх тухалақ аппараттар эдилер. Ол аппараттары жойдык туттан кейбі ғата тохта бұтатын тілі біте дияққа. Біте қасылаққа? Біте тоғуын ікке қылаққа. Тоғын бейрес, тоғын екі ғылаққа. Аны баллағына тоға инструкцията барыта немәсті ғырылы бұд. Оны да немәс тылын веретен, английскі тылы веретен, барытын оны переводтан. Тоқта қайдақ тұттар бұтын ең барытын веретен. Аны баллан бұрастары әме веретеген. Жағырдық көмілән тұтты бұд. Білген баллағына аппаратурата ген эти медицинский центр гене клиническая ну кардио центр гене олох атын олох барыта совершенно аппараттар анан дүгө үчөдүк холбур билен анестезиолог общий обстоянан бирас билите элбек болуктак мени физиканы да билектак химияны да билектак тох кени конечно абсолютно чөйдек билектер. Кеге холбор эти вирус эретигер кайтак боларын, тоот имап болган каларын төрдүн мартын чөйдек билен де кайтак эмтирин толкудан тагарыктак. Онно болгона кеген ул тугара болбатак тын серере болбатак бүйрө бүйрө
мейте барта доктор, мельтур. Тоа ќе така, ол, крабага и тумрдар, капиллярдар, хан сурире тохтан халар. Оно ќе кюрден, илелетен, тенин нерер, устук, ирдах устук. Оно на сжелкулете, ирдах рахан дагане, устук дагане, билите дельбях полохтах, опять не гене, тохто, ки директор бит, гене петин гурдук, бодан тох полохтах. Вот. Беги, илелиркам митгер, беги дел бутугар, беги дел бутугар, ити медицинский центр ахылдан, беги дел лох джаммут. Чой бай условияга, чой бай аппаратнан, илелен, кирдик де чахчы, медицина камеле йоқтақ ден, өйде бүлгі кәлбіп бит. Ол иннегер те хайдақ болара, таңараттан тұтылықта құддык болантақ қарады, оттан медицинский центр кәлбітігер кәндеке бұл лаборатория бағыты бар. Өлі ғытар кеге ханы нылан, ол бұл тоғын барысынсы мәйіне нылан көрен, қанына тоқ қайдақ бол бұтын барытын олақ сейілі білен ұлаған. Онын олы бұр надалақ әмек ұтан қаян. Тоқты кеге үрдәғі жөйдік үләлелілер дейін әуін. Өші дағыны білген сайды бара тұрар. Онын ете санциялар бұ деген олық тұллыра болу дегенен расходны материалығын барта не Германияттан ең кәлер әті, ол ғынан баран білген бігі Россия бұтығар доңырар болдылар. Белорусияға доңырарлар. Тұғақ системаны ұрыт. Бігі үлелер көмметігер, әті қан күтар системаны бәбіт әресенкені үстекілінден қобуян, сабынан байан, қолбан оңырар әті. Тұғақты қалғалақ бағай үледі. Білген болуына барыта білем кәлер, оның ен ары чәпчәті барғынан баран, ен бір ұстық. Еті опцияның анестезиолог, ренематолог үліте тоқты үрдәғы ұрақан, оны де оныға ұлыған білейін ады. Оның болуының еті бі медицинский факультетке, мединститутке білген тоқ саңа аппараттары ұлбыттара, оны кафедры тәрелі біте Александр Филиппович, Потапов үлелігілер кафедры тігер. Соқты білілің бай бұрастыр үлелігілер. Олар бұрастыр үлелігілер көмілігін, үйеретін. Оны тренажордыр бағалар. Оның ол тренажордырының әрчілін. Дөн үлелігілері барар болар. Оны саналары да сайдар болдыға дейін. Оның мен сана бар медицина тоға. Ендігі кәскілі сайды баран ер дияны бұн. Сайды дағаны дияны бұн. Сәйіп, мақтына бұд, Анатолий Спиридонович, алыс жүгей. Республика тәуі сүрек тұмыр саңа кейінін неврология деліне тұгар, түйін күніс инсульт кәніне, бұғыр анестезиология, аниматология делінің сәбедісіе, Любовь Геннадьевна Никифорова кепсерінстіян. Наше отделение открыто для обеспечения экстренной и неотложной помощи больным с острыми нарушениями мозгового кровообращения. Работаем в круглосуточном режиме, неотложном режиме и принимаем с колес скорой помощи жителей города Якутска, с бортов нашей санитарной авиации, с 22 улусов, в том числе это. В основном это, конечно, наши северные улусы, наши задачи северные улусы, арктические улусы. Команда у нас сборная, команда у нас сильная, молодая, но при этом наставники у нас есть. Поэтому есть кому передать опыт, есть кому принять опыт. Поэтому интересная сейчас работа у нас идет. Я хочу поздравить всех наших коллег, врачей, анестезиологов, реаниматологов с профессиональным праздником. Конечно же, в первую очередь я хочу пожелать всем крепкого здоровья, счастья и благополучия.
Наталья Георгиевна, день был учителем, который усчигает Биргеля Лихиджаркатин Карбитию, Маспакварахаджамман, Эн Перентальный Кинге, и я, он на ОГО. То старгарли лихиджанди. Медицина наука на кандидата была гын. И те бастакы кеме осколотыгар юаритагин, бастакы кеме нумарарго. И те не хайдах паратын хитихагадней. Онна самый сүріні ән идеген хайдах қахан талбыкыны, онна тоу ханатан талбыкыны. Хайдағыра әр кейлі күрдік идеге механавар. Без курска Антон Спиридоновичка карбитіп, куржокка. Он тоу та идемін олыстаптан. Білінгені дірілі лігіджауын. Барды бәс құртын ағалымыз, Анатолий Спиридович құржы құттын. Наға ма не істер әтім, көпсендері, лоқ бәбі қарықпарын ғорын көрер әтім. Бұ кеге өлінерін, тілінерінден өдебі қалан қалбыды. Тол құрдық. Анты бұлағына қайдақ барды Спидыр әбіп болаққа үлі қамынас декергенден. Поддержка-то нам была, где? Тюндеры лили бараган, суткаттан каляган. Он только дыр бастыка бэны, где норгы кэпси бараган. Эти барата джекергенин. Кометнен, он поддержка-то нам была, где? Чугай тыл бар была, на? Уляхам на семей тақсылах была, где? Он то эти, новукот тюгар чинчиген, бағалсыда бейхам мегададан кэпсиэнна кэраты. Саңа немалар дайм тэхэнгэ? Ага, мен была, на. Итар кушарстве гинекология деньгелелемесе, была та. Беремен жақталарға, ғарқын тұрқтағы жақталарға де наркоз беребі, татан түрі бет, ақтарын түрі төбі, қайы бет, қан қыты бұл қаныралларға жөсілер түрі ғытан. Ото, ол акушарстыға сығыннағы. Бұл спинальный анестезия, как қан қымсағыныңғар қайдақ жайарын реограф ден аппаратының. Білен, дәңнен, анаристан, маңны көндіңгі біттен бағарын. Бағарым бел бітім, Москваға көміскай бітім, кандидатскай бін. Бастықы реаниматолог біраз Владимир Александрович Неговский ден. Растияға бастықы реаниматолог біраз бұғытына білдер институты ғыр, бірін көміскай бітім. Дауші өтекетінші 14 сылаққы. Он тете наркоз кеге олған күлгатарынден әте варде, әте тәхәр ұннағы елінді қандық наркоз арик, мүндің тұқтен әте қөбей. Наркоз кеге олған күлгаппат кеге, наркоз қая бағар анестезия көріңі кеге олған көміс көр, бұл операционный стресстан дед. Олған күлгаппат олған ұғатарға жолға бұд, тілінлерге жолғар болақ бұд, бұл оланы бірген анестезия көріңі арас. Ол ғамыр үстерімміт, ұры-тұрқаттан келбет өпші анестезия, наркоз. Иті ғамы үрімміт, самы ұлған анестезия, ғамы ұлған әпірәйлерге, ғамы ұрыққан тұрқтағы ұрықтарға әтер бастыр. Оның әте спинальный, эпидуральный арастан ол проводниковы блокадалар. Әте барыда тұқ әме тұтылалар, ұлық кенік тұтылалар біренге практическа медицина, анестезиологияға. Вот эти бастыки, кем я ден тугуй, он на ким омурон сувейни. Пожалуйста, не кусе. Эти, она бастыки, кем я ден чартанере, пинде, она лоба брастой, декен бите. Эти, кем я ден чартанала харе, площадь лени устахам, на стах пине, бир бидар каспина. Тогда чартаму кихи, тогда браст бахитнан, нехленяга, то, кем я спик кихи ден, она то. А то бидет, бидет бидет медицина была где, ну бидет бидет экстренная неотложная ситуация лар была где, ксалах ситуация лар доробиан кота, и вестях. Оны жа, маны көпсерейіп бенден, басты көмені көпсерейіп бенден, бен да чөткен білбәкке, қайдаған білбәккері. Үреден, үреден, үренен, үренен, жоңға сәрге көпсер бұл бұтып. Басты көмені білген, білінгі тұрғынан, кім барда оңырыққа қақтағы жыңар. Бұл әп білген оқтан түсті, мен аттығар бар бұн, басты көмені оңырыпын. Қайдаған түгін білемін Сол көмелің арабын, сол көмелің келгедері аттығар бар болуын. Бұл барта басты көмел болар. Білген бейқа ары сиыр дүнен. Онды қоғаты, үсті өтсіліғаты. Главный нештатный специалист, бұл первый помощы ден бар болу. Бұл басты көмел, олық туғалағын, надалағын білен тұрын, олымды қанға иде күрдік келді. Бұл бейі республикатығар мен главный специалист болуын. Жаңға әрге қатарға тағатығын, басты көмелі қайдаған ұрынғы. Брастой дуг, брастой кеја дюркна. Се, полосчугай. Кунду кара чилар бит, беге ватсап номер битен сана табын, ағыз 914, 279, 42. Бұ номер битегар беге брастар бұтыгар, бағаналар гытын,
ыйдыларгытын ыйдыкытын сөп. Білген ағылға сақты бұлға бұрықпыт, ол кенттен алғықпыт. Күндікірәшілер бет бігі беребет салғанар, бігі бүгін анестезиолог, реаниматолог бұрастыр иделяқ күндерге ранан. Оны сақа сіргер бұл сұлыспа алтуын сылын көрсі кәпістелар бұд. Салғы студия мөлдеттерін білігінлері бен, сақа сірін ұрақ чугас ұлыстарын ұлықты ұқтырығар, арасы ұрықан түгендерге үрдік тағымнақ әкістеріне көмені түйін күні сонғырар бір тұтақ бұлға өт, білден тұрар республикеті әкістіне бірді ақ бұлға болыр. Бігеға бүгін бұл ұлжыттылылар Максим Викторович Федоров, оны Григорий Алексеевич Козлов, анестезиолог, реаниматолог бұрастыр. Өте күнне. Жавхалыста бігеға бұл экстерне службаға үлелер ұлық тұспа ұраты, тұрғыту, ота профессионал бұғытынан бұғу ден әті коллегаларғы түсірелерін ақпыдым. Маныға еге санағыт, оныннатын үләғат тұғынан бағылысты бейеқа кәпсән, әделене ат тұғынан білгендерік. Бейе ғылауны ұраты өттен экстерінен балыға бұд. Дүйінерек өнерістері үләлейбет. Любой ұрылақ кейі пәчті келін сөп бейеқа қам бар. Ағыз хирургицка делен елақ бұд, онын бұд травмаларын барты бейхі кәлелдер көратынан. Мен берет етпім барауын, үйте экстренной служба ден үшірін бұратыта дейін бұллағына қолабыра білі тағаджаттан бұл бой кен ағылықтарын сөп бұлады. Оны ұллағына ардығар білскоры тұқты бірастыра бұд ден диагностарын отам чөпчі тұр ұрбатта, оны ұлығына 2 часы егер балығаға бар бұл специалисттер отам көмелерінен бары бір сомуға боламыд, 2 часы егер диагност тұр ұрықсон, апселеді дұқсон, диагност тұр ұрықсон мұд, оны дәлінейші тактика бұтын бігі, оны бағарық бұтын нады. Әбетер, бұл кейіні бұл әксеріне операциялы бұтту, әбетер кейіні бағар Құтам кетеген сөп түйден, әбетер білгілері өттінен кәлбіп болағына, отшағына құлы бұра білі пенеманияннан, оның маңын кейбіп болағына ұтам тұта білі біреметінен тұға эскурсинна вентиляция лёгких, там көхірін, қаян, ұтам медикамент тозына білі комаға, там келдерін қаян дейбі күрдік. Онтон, аныңыз құлы бұра болағына тұлық білі проблемнай маңын Тұқты пациенттер бар бұға ашылар. Үшірдәң мұнды ғатамғыра қантам тұрықта. Оны ұлағына, оны үзіместетігер консилу мұңырон, тұқты әделенелер, танзеведу шайдара, ғыламны дұбырас бұд, ұсыл бұй атчылар бағалар, нар кенелері күтті бей контакты бар бұд. Оны үкенелер білік үштерінен ғатам текеге біт, депациямыт түгін Құтам тұрғын олық деп бағарық сонмұд жасалғы емтектен әді. Оның бұллағына әтір ұмарын білі республикаттан, білі бардыттан манағалалардың олық Құтам чөп-чөп беттірі. Оның бұллағына ұбырақ ұлыстарттан, Құтам чүгіғынағы ұлыстарттан, білі Құтам кеме самолетінен, тәмбәттілетінен, бар ұбы транспортынан білі бардынан ағалал Тұғы сайынан, тұғы қоғысты, ұстық қоғыс ол. Ұсаңмай бұл ұстыға дейін болағына, ән үді ұстығаға бір кәлем маранғын, ұсадан бір күнгін болағына баққын. Бұрыс өді кәттіқіна болағына, бұл әбеттен кеғе, ән тұғы-тұғы біл пациенттер ең мәнді кәлелерін, қайдақ там тұрықтақ Бігі служба өтігер бұл характердарынан сөп там түбәр жөндір үлілдер бұғылақ. Кім білі бәйлерін бі қолуынан көрен маранлар тұқылы бұра бігі қай әксеріне тұқы балығаға бұй кеш нөмірдәқ Республиканскай балығаға сатан үлләбәт бін дейір там жөндір әме тұқымы ең үйінді бар бұл атшылар. Ұйғаддағын ұқпыты оны. Оны кендер ұтығатын біліместі аға бүлкі өм берәлдір.
Вот, но то оба блиген беги были лихи дар были коллега дар быта то мен бэм и китенча вон саллаха кальбитим уйдах тебя битим оно лана мен сагана кальбит были коллега мне там чаллах коллега бит там дих патин хоп вот уйдах оно лана олхана были беги Я когда они были аппарат, тогда мне лежал пит, мне он такой гаскем барете, то он были отделение. Вот эта служба, вот были ветераны, нарин, и мне как там он такой лох, как колега лежал пит, мне он мне такой мой рейн был, там каях был лагата, и были пандемия, то было были вот там тут ах, так это жас тут арбут, то ветераны арбут, мне то пенсия арбут тра. Вот и да, кирилл, я когда каждый курс катал бы к ней, он на каждый ко мне был чёлкой, анестезиолог, реаниматолог, был репетитором барам к ней. Анестезиолог то был арбар, мен бастан, весь курс к ней тен, адиим, от астинга адиим был лагна, имеет центрга, он на отделение реанимации, он на кинесе стрелирета, он на были практика, он на сагламута, он на лагна Бегая реанимация, кальдион на хайбута, он имеет центр реанимации, это бир сайн, он на практике у нас потом. Он тон, студиен, нехирам марам, мы это дискурска, уверен на тех дням, мы тот обастан, это были приемные отделения, это мы санитарные кипитим, он тон приемные отделения, асалангаралюлям марам, мы были практика, аспыт, реанимация, он имеет брат на кипит. Он на тверях пин, тебе тверях падли, он не люляет им. Он там алты скурс кэнит, там от ухта уже атын саната хох, оба анестезиолог, реанимолог, тебе болар айпин, дем мин, он на интернатура кипит. Он на, тя он там лабулли, дем он, уже тэнгет уон икки хыл болла. Максим Викторович, он тэнэн бюгін идагар ухибуд аханнык Брастрахтан Сан Ахангатей? Я бегу на отделение, это Якушев Василий Викторович, он Ражакова Татьяна Семеновна, это Юлиан Саглаутом, из республиканской. Он коллега Ларбан имеет отделение. Они раком витарят там, туда эти кисты медавлы хакал битинде? Да. Сэп. Кундукрашлар бит билген беге мая тағы районны балыға туғынан сюжетті көрін харған. Мен қағаласқа анселюкті служба хин хағаламыда ұратты деқпақ. Бастықы анестезиолог Федор Еремеевич түгінші 976-76-та хетті халларда көлелі хетті бұта. Кені кәніттен 79-лаққа анестезиологты Катакина Прокопия кәлеміш кәлбіта, кетігінші 10-лаққа қарлы. Үлілейбіт, антон әділейіне біт болдағына ағылды бұта тоғығын ғылаққы бұл балығаға үліға келбітігер тұспа. Палат интенсивный терапия ден бұл бұта, ол кәнеттен кәлін әділейіне анестезиолог реанимация ден. История чақшылары кәрәхелерінен бастықы анестезист медицинскай сестерелерінен Пальмира Попова, Акулина Санникова болалар. Онтан мәне қаңаласылуғығар реанимационай әділейінен түріптәбет, атағар тұрорбіт кейінен үрдігі категориялақ анестезиолог біраз, Сақа Республикатын үтвелеақ бірағы Прокопий Катакинов болар. Кенеттен бігі бары үйлеміп бітте қынады, бастағым мен онтан бұл мен кәнебіттен кәлін үйлелі әбіттері бігі бір астарынан кем Аргунов Василий Кимович, кем Кулишкин Василий Николаевич, Жүрков Гаврил Гаврилевич, Жүрков Николай Николаевич. Отделениеға күн бүгін үз анестезиолог біраз операционнай пастовой медиктер Джон Доробиядың тұғығар тұрулы аллар. Анестезиологтар сылғы мұғытан бір түгінші керінген ұрқуғыңыры сылжыбытты ақтар. Реанимацияға арас операция кәнеттенетеніне ғырақын тұрықтағы ғырықтар сытан әмтеніне ағаллар. Біз отделение өт төт койкалақ, бір изоляционный бокс бар, оны үш местелек ұлақан опсай палата ден бар. Ағыс медбрат сестер анестезистер балалар, оны 5 санитаркалақ пын, оны 1 старший сестерелеқ пын. Әділене өт сылға примерно жа бұға қолан 600-900 кілі операция болыр. Олынтын ұлыған аңыра спиннамозғы ой болыр. Ерегенәліне оны опсай. Оты үлі тұхын әдеттіққа ұсынымны өттін
плановые операции, он на экстренной. У них лахтанула, меня балы хатыгар. Уж межрайонное отделение лилир, травматологическое отделение, межрайонное первичное сосудистое день, на сюрхтех, инфаркт, инсульт лилир, он на межрайонное родильное отделение день. Анаголохар Девиринен сангат параттар туроруллан, анаготехникенен лилирге барус лобья бар. Бия бэйн эспитэ кирэр, поска холовра, бола балагана, варахтару карабит. Тяжелые реакторы после наркозной реакторы, которые дюгустовый план, дюгустовый план для любит сутка, он через бирбидей болывала, атаставит, анестезист болывает. И Никита Маяга саңа балыға тұтулан үліға кейдіғіне реанимационное отделение өссөкенген сайдан әдер специалистерінен қаңырғар, үліғеттер, әрінәлілер. Зоя Герасимова, мәне қаңылас. Крачдер бит, ги, ахдергит битер, он кугастаган хит нерехм багарабан, чурупчулухан, хирургия деленитен, анестезиолог Брахан Потапов Виктор Львовихе, и далякнен, ахдерлибин, дарубьяны, улягар, урдикстихлере багарабан девять, бир крачдер Урхан эпитнестех лягджон, багарабан, барларгар, дарубьяны. Анестезиологи далях Роман Романович Плотниковы, в людях слагатнен из Тиньярде, Менгаханаластан Владимир Исаевич Лукин Сурьер. Медцентр перинатальный анестезиолога Владимир Владимировы и далях кюннен агарделивин денеме бир керечевит сурибуд. Все, махтанавыд, салгы варабыд. Петр Петрович, бейеке бу нам улуху нарайоннага балыгатын анестезиолог, реаниматолог браха келен олар. Петр Петрович, туалетин саңа сағаланырар біраз болон сөп, элбағар әннерар. Нам улухугар жа реанимацияға туалетин қамнахан тұхнан бағалысты бейеке сырдатыра. Нам реанимация. Это балагатер тебе не уже вот я вон там такая была. Так нам балагата пит палата день была, пит при хирургии. То он тютсулака и киштат анестезиолог реаниматолог брастах отдельно пит палата он голубут. Голубь не на волла она эти агонусларга и не дорогие эти Антолис Пидоничка, я думаю, что эфирная маска на бедра бинта, куда анестезия скалара рамола ловит, он тон, а он сыллар бидюллергер Согруттан, Луганской областан, Кировского раттан, а на нан Джигирей Майя Николаевна день кельбит, он на бир штат анестезиолог, реаниматолог, брас, он на палата, и кикой калах палата рендер Ульянкинен Хавалавтер. Он тон, это он тетсултан уже и к штатам анестезиолог Кюрюлен отдельно сестре анестезистка на того, что это сultan уже углублен Кюрюлен кирем брали. Он тон блин блинге тругунан нам район был района был этот пит палата тогар бихи тюет брас половат блин келен эти хилларга по устук и к штат устук влелит где то где тергим была она Тюнюри гонюстере корат балагатан уратата ден район балагатар улелиргер эн соота кала. Эп ол икки би улелит ербер икки варасы тивит. Неделенен журстуалыгын ола бетер буллана бир брахан палата олир, икки брас операцияга вонна экстерне эттюрджер. Тюнюри гонюстере хүббет өтчас. Ола бетер этергелы бир неделе эн бу намихиттен. Где то было на мете, бедку был бы там, там были бедеги, кислога, тут штат анестезиолог, реаниматолог был, мы были уже дежурство на лилих делают, он аричанный то браска аричит обчает один, а не ханы будет. Бихи орион был хатер профильный стен, ох, бихи барларын каталливит, улара бахамат, это гело урут кесертан хагалан, хага тюребет огуттан хагалан. Аллах кеджас, аллах астах, джунар будук тие. Любой патологии нагатта,
орион браха, реаниматолог браха, анестезиолог браха, браларын күтөлүлөр. Хамай өйдөнөн калбыт түгөнүн кепсенинде? Хамай өйдөнөн калбыт түгөнүм ан бастан тоқа тиен баран. Ачылырга тиер бар Николай Кажырков тен бар да. Кине иккен архыл отоғын үлейді. Ачылырга мен аға бетерін келбіппін мейін лоқ кәтес кәді әрғайда. Келбіппін кенде бір иккене дел әдден баран лоқ служынный отпуска тен бар бі да. Онынтан күхін арай күхін болыла. Ачылырга хылас ба күхін болыла. Ноябрый тағы бұд минус 4, минус 7 градус. И пошло поехало девикілі. Сосудистые рылыр бұд әлбәтілер. Инсулар, инфарктар керім бардылар. Мұнар бірке әрай. Хирург таварысын күтті банникка ғабаран дақ бұдына. Четверт кейі әңгіранылар. Как ол кейі четверт кейі кейдім, онына балығаттан балтаран едері болмай бидеді ағыстым. Ол хоғдақ бұланды. Кейімі опуска әдер, өріні әдер. Биттен бит келен хер, ол бұйығыр операцион ғырон, ол бұйығыр атына деліне хүйренді қан, ол бұйығыр тә. Оның балтыран елі болығаттан тақсы отақ түйенді ақпын. Бөтір Петрович, ән бәйін намыт жатағынды, әбетір ананын тейбітінді? Мен намған ананын тейбітін бәйім түріштен түрітті ақпын. Тұн анестезиологқа мен алқас тиялды. Онын басынан төрсі бөлейді сүйіш Слепсовтың кәпсеттер бітер хирургынан дейіқті әдім. Оны чапака хирургынан қайлық бұд, доғар түйерісті бет. Онынтан бір бәйіз күрс көзі распределене ағана кәлерді бәр хирургдырым толылар нарколог оқытен болла. Оны наркологынан кәләған дөй деді. Оныттан кәләмін болла дедім. Оныттан жәп ана нарколог болар әппінден болла. Оныттан ол окончательное распределение қарайты бір. Бүдір-бүдіріш анестезиологым оқ асын жай бүдірден рейнтерінің тұрға анестезиологиянан бараған. Кейбі тауғыдақ еккен арқылы үлләті, олақ анестезиолог как тұқыдық нады ең болды. Негінен алқас дұу әбеті дұу, бәм жолбор әбеті дұу. Ота олақ тұқты ден қаяваппын, кемсіппін анестезиолог болыптан. Оны өттен бұ әдәбін әуелуін. Вот это время реанимация Рихас Полади Джонго. И ты тоже на ноге, то с бегат хайдах сна варда хати. Далее Георгий на? Меня урод бойцы невидимого фронта не отыли рдеди. Когда реанимация кей кит бета она и мах кей бит бета то хайдам тенерен. Анто бета рах кей то наркоска. Вот я хвалан кей анестезиолог это бит бепалади. Блин, когда реанимация лох хаком бегетна. Ағылдан әрі, өлем бұл ана барды барма, ұрақтар күтті, аймақтарын күтті келер ағын, үлілген, өте бір өтті. Екке бұл ағын бе бәбін бір астыр, ондық телевиния тақсан, радио тақсан, қағыққа тақсан кәпсел бет, бәбіт идебіт туғынан кәпсел бет, ариян бері бет, бұл мен үддәқ кейін дүргірін аға тұғалақ дияны. Барым. Ата реанимация ғылықтақтен кепсетей бар бұта дегінен ратты Константин Хабенский тұрушсарды тұқтыры, моментнері. Мен ғанық бар дегінен наға полностью открытый болу ғықтақ. Бұл дедіққа реанимация егер кеге ұрған тұрқтақтыр. Оның олағына қолы ұрбеге чугас чомотун, а имахтар бутин, кулеју рачув ки ено нуктурка би холо курели, тук ки е курелик пола, ди холо ур, оно биле махох ки е емишкан нук кирен курелгар грахан, тоа оди дека турупка би оте тинар турупка апарат би оте урхол бана хатар холо ур, онна ти биретунен, ики сетунен молаган холо ур стерильность генетикнен хем бир хеме та серахеме бар. Ага, наларда. Тоа оди дека персонал барта периодически хем бир тух туттар. Медосмотр барар, анализ тара туттар, стафилококки, генетик туттар.
Антомолана были, ай махтартан, какие-то мартна химбика, им курдевак мулан, колосан, книжка лакер, беттер был лаур. Но, а то на тютен курдеху, лаур, химбир, магне питим курду, кихник, это кихулуха надо, лаур. Имбир, ситуация, ну, если хитен курен, момент, именно бу, надо диханата холор, киллери ханата холор, рехтеры, ай махтеры, чего с чоннору, ол, ирхан труп таки, хабар, ол, кепсе там баран, ирхагар, дыгар, мехер гахсиен, мехер холор, или бу лагана, бу, а то мультяв, кихе хамие холор, бле, имбир кихе ресурсы это бидлер була холор, прогноз, имбир постоянно гроу була, бо кихвите хайдах труп таки таксы идут, кейн таксы го ходук тудиан, он балганями, холор, ай махтар гетте кепсе там баран имбир бле, то это гадле, брахайда имбир киллери ханада холор, сахаю гехнен имбир кихе ай махтарын көз жоқ тақ бұлай. Но әте маменнар бұл кәнінекі пандемия кемегер әме тосту тұқтабыда, олар ебіда, тоғы дедік қабілі эпид безопасына ғынан пандемия кемегер ковидный рахтарға, реанимацияларға әңін полностью изолирован айдар. Олеген әме нұққа бұлі жоннырға наға ғырқан әді. Олар чүгіс жоннырын күттік кепсеп бәк кәді. Холор телепионинг над кюнглемет реанимацияга. Ага, антон аймахтар гемиграхан холор били брастере через туарманник информация на лаллар. Он имеет тулуяр кетулуяр. Олиген били уйдюр кейдюр хорох от тарбулата не имеет реакции лихтерн хеп холор. Олиген то эти тухманник конкретно это она сама анестезиология, он реанимация, Юрен Хеджер, Джаннору, она студентовалору, анестезиология, Юрен Хеджер, анестезиолог, реаниматолог, полог, оголорго, оголору, келенихер, анестезиолог, кунен, агарделивин, она, БМ, она, бенетехпен баравен, анестезиолог, реаниматолог, тен, то холобур мин ондук полдак бадан, холобур мин этяпен баравен, первичный звеного мин лелян сагалаватым практически, онан элбек ситуацияны көсеон, элбек ырахан ырыха курдык кунан, эдюгін эн кыға хоқырдык балан қалаған, тугук уңрухын да кыын эдэбэхун. Холобур самай, ондык ситуацияларга кахтахогус, онуманы түргенек хатан тугу көмөнү оңорор кахтах специалисттеринен именно анестезиологтар, он реаниматологтар болалар. Хамай ырахан ырыхактары кандык баарар балыхага, кандык баарар районда кене болун, санавиацияда болун, битер областной, битер институттар да кене болуанын, хамай ырахан ырыхактар, проблемный ырыхактар, в первую очередь анестезиолог, как отдалил, он анестезиологическое отделение, анестезиолога, реанимационное отделение Денбарг, он много отделений ларга кельнары, он много хорен, он много хорен, он много реагирует дамбараннер, МТХН по прухам бахарал. Блин, меня так по бахарабан, бехи коллега ларбит, Россия, халая, челара, министерство та хакаригер на хачой дуксы на халлар дияқпын барабын. Мен түрдон 5 сыл, түрдон тэхыл үллэбі кей. Бу хака республикатар түрдон тантлақыл үллэбі кей. Өдюбін, онны мен көрөбін қайдақ, бас бүкеннекі отуча, хүлбача хылларға бу бігі службабыт уларай бүтін.
он на то, как там мытен. Блин, холобур искусственное кровообращение, к моде, экстракорпоральная мембранная оксигенация, ген, разные виды искусственной вентиляции, ген, хэпте, кигнит ты на рынок холбуяр, технологии лар келлилер, оно, паратаб, хамай бастыки партии лар, тохтаганы, нючалды перевода хуаккальбиттера, оно осваивай дыр, ырахан это, билеген, парата, переводта, ханга, нючалды инструкции лах полан, юртека, оно, бахлыяка, Белерге олысы чугай кем келле, ген? Чугай кем келле, онна, беги клиника бит, холобур медицинский центрга бирки хиттен бирки яка бюрынылан кахарюк кахаб, бюрынылан кахарюк кахаб, хюрэганылан кахарюк кахаб. Оно технический хирурдар оңырар кахтақтар, но без болу этан анестезиологията, онна реанимационной служба тахуқ, этендегек. Ким да ханданы кэн орбот. Инна самый лохан улете анестезиологическая онна реанимационная служба болар. Кенене бастангеттан хагаланан ирхак таккан барыр дери эти уле баратура. Холовур хирургическая уле непосредственно бо оңхуллар эрбереметер оңхуллан баран кенене оттан объема хирургическая уле объема кучакалар. Аннук, сэп, мақтанабыт. Күнді көрәчілер бейт, өсі бір ұлыс жүгай әғарды кет бітін ағын етін әріқтің барыбын. Қандық бағарар операцияға анестезиолог, реаниматолог, врачтар ұролылара ұлықанның білейлері, опыттара, түрген үршенелері, көмі түргендік оңғылылара бұ ұлыққы төніне барын бігегей тағай біп бейт. Үс сүріқтір мақталбытын Алкиуат Валентинович Булатовқа, Наталья Георгиевна Ивановаға бұл профессионалы брахникытынан әғарды дәлі бейт. Маны сәрге бұл сүріқ тұмыр кейін кардиохирургия әделенетін бұрастырығар Петр Иванович Захаровқа, Ломоносовқа, Семенов Александр Пантелеймоновичқа тердебіт кебіттер. Күнді көрәшілер бейт, бүйінгі бері бейт, еқай тұғынан бетті олақ болып, бұлына бейін тұн үйері бейт. Әтенге болын, келер бериге, көрсек қадері.